Huli sa magagayon asin makukulor na mga ilaw garukaman nasa Disneyland tuyong mapapaagi ka sa Kapitolyo kan Sorsogon. Yaon kayaan manlaylay na Disney characters asin iba pang paboritong heroes kan mga kakian na mas naglataw an gayon huli sa mga nakapalibot na ilaw. Nakalunad ang mga ini sa float asin pigbida sa ginibong Parade of Light sa nasambitan ng lugar. Para sa provincial government, ang nasambitan ng aktibidad, maserbing regalo sa publiko ngunya na Pasko, makalisan sa indang mga pinag-agihan kan panahoning pandemya. Bukas man ang Kapitolyo bako na para sa mga taga-Sorsogon, alagad pati sa mga bisita na maut mahiling ang gayon kan lugar. Ito para sa mga kabataan Sorsoganon na madama naman nila yung mga nangyayari sa ibang lugar. Actually, we partnered this event sa ibang bansa.